Nyei Ging-Sou yie gorngv deix mbuox mienh muoz-doic hiuv. Ih hnoi yie gorngv nyei Ging-Sou yie maiv zeiz gorngv taux duqv njoux nyei jauv. Yie yaac mv zeiz gorngv taux tin-dorngh nyei jauv. Mv baac yie oix gorngv taux naaiv norm lungh ndiev. Gorngv taux naaiv norm lungh ndiev, naaiv norm baamh gen naaiv haaix dauh zeix daaih. Mbuo hiuv duqv mbuo oix gomv norm biauv naaiv, ninh oix zuqc maaih dauh ziouv oc. Ninh mbuo zuqc waac ziangx fangx daaih. Wuov dauh ziouv ninh oix cimv mienh waac ziangx fangx daaih liuz, gomv biauv mienh mangc nyei gomv, daaih buatc norm biauv ndongc haaix hlo, zungv maaih dauh ziouv gomv. Mv zeiz gorngv ninh guaix yiem, gorngv ninh guaix cuotv daaih. Mv zeiz gorngv lungh ndiev naaiv hnangv nor, Janx-Meigaa gorngv taux gorngv Big Bang. Big Bang ninh guaix cuotv naaic, liemh zeih domh mbeux, mbeux cuotv daaih. Ninh mv zeiz hnangv naaic. Oix zuqc maaih dauh ziouv. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv dauh ziouv se haaix dauh oc? Wuov dauh ziouv se Tin-Hungh. Tin-Hungh zeix maanc muotc. Ih hnoi mbuo buatc nzung naaic, ginx diuh gorngv taux lungh ndau naaic Ziouv zeix daaih. Mbuo baamh mienh ih hnoi yie gorngv taux mbuox taux mbuo baamh mienh, mv daan mbuo sienx Yesu mienh hnangv. Liemh lungh ndiev yietc zungv mienh maanh naaiv benx Tin-Hungh nyei, Tin-Hungh zeix daaih. Mbuo mv guanh, mbuo hiuv duqv longx gorngv mbuo nyei lungh ndau Ziouv zeix dauh, mv baac mouz mienh naaiv lungh ndiev naaic, mv sienx Tin-Hungh mienh mv hiuv duqv taux norm lungh ndau naaic yiem haaix cuotv. Hnangv naaiv dangh mbuo mangc Ging-Sou ninh nuqv gorngv, da'yietv hnoi Tin-Hungh zeix haaix nyungc? Da'yietv hnoi Tin-Hungh zeix njang weic zuqc baamh gen hmuangx naaic kungx wuom yiem buangv nzengc, yaac maiv maaih lungh, maiv maaih lungh. Ndau maaih nyei, mv baac wuom yiem buangv nzengc, mangc mv buatc ndau. Weic zuqc wuom yiem buangv lungh ndiev mingh miuc mangc, maiv dauh mangc duqv buatc. Da'nyeic hnoi Tin-Hungh zeix lungh. Ninh gorngv ninh zeix lungh daaih oix zuqc zorqv ga'ndiev nyei wuom caux gu'nguaaic nyei wuom bun nqoi. Gu'nguaaic nyei wuom naaic mbuo heuc mbiungc, mv baac ga'ndiev nyei baamh gen mbuo heuc wuom, mbuo heuc ndoqv oc. Da'faam hnoi ninh gorngv wuom oix zuqc mingh gapv jienv yiem zuqc yietc norm dorngx bun ndau cuotv daaih. Bun ndau cuotv daaih, bun ndau haih cuotv nyungc-nyungc lai-miev, haih cuotv nyungc-nyungc ziangh biouv nyei ndiangx. Weic mbuo baamh mienh aav dangh nqa'haav ninh mbuo gorngv ninh jiu bun mbuo nyanc. Naaiv se benx da'faam hnoi. Da'feix hnoi, Tin-Hungh buatc naaiv baamh gen maaih njang daaih, zeix njang daaih maaih louh-louh aqv. Hnangv lungh ndorm mbuo sin nziouv nyei lungh wuov njang nor fai hnangv lungh muonz hmuangx nziemh yaangh nyei ziangh hoc mangc mv gaengh zien. Maaih njang nyei, ninh bun nqoi njang caux hmuangx daaih mv baac caux mangc mv gaengh zien. Da'feix hnoi ninh gorngv gu'nguaaic lungh oix zuqc maaih njang. Ninh ziouc zeix i norm domh njang. Hlo jiex nor ninh gunv lungh hnoi zanc, faix deix nor ninh gunv lungh muonz zanc. Aengx zeix hleix daaih zorpc jienv hlaax nzueic yiem gu'nguaaic lungh. Bun mbuo lungh muonz mbuo zuqc ka'lauh mangc gu'nguaaic lungh naaic mbuo buatc hleix njaaux njaaux maaih hlaax. Hlaax yaac mv torngv zuqc hleix, hleix yaac mv torngv zuqc hlaax. Mba'hnoi maaih mba'hnoi njang, hlaax maaih hlaax njang, hleix maaih hleix njang, zorpc nzoih mbuo buatc hlaax ndongc naaic hlo, gu'nyuoz hlaax gu'nyuoz naaic yaac mv maaih hleix. Weic zuqc Tin-Hungh zeix daaih cing nyei mengh nyei, bun mbuo baamh mienh samx duqv cuotv nyei, hiuv duqv nyei. Ninh yaac zeix ziangx hnyangx gueix, yietc ninh maaih biei gueix, maaih four season. Bun mbuo baamh mienh dingc gorngv haaix norm season naaic zuangx haaix nyungc njiec ndau, ninh ga'naaiv zuangx haih longx. Mbuo baamh mienh zuqc haih ndaauh ndorqc mangc naaic gorngv haaix norm hlaax mbuo zuangx haaix nyungc ga'naaiv. Liuz mbuo cingx daaih baamh mienh cingx daaih haih maaih mv deix ga'naaiv zuangx jienv daaih taux ih hnoi duqv nyanc. Liuz da'hmz hnoi ninh gorngv koiv-ndoqv naaic zuqc maaih mbiauz. Jang mbuo gorngv haic, Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau, koiv-ndoqv zuqc maaih nyungc-nyungc mbiauz yiem buangv nzengc. Ndaamv-lungh yaac oix zuqc maaih norqc ndaix mingh ndaix daaih yiem gu'nguaaic lungh. Naaiv se da'hmz hnoi. Da'luoqc hnoi ninh gorngv lomc zaangc oix zuqc maaih hieh zoih saeng-kuv yiem buangv hiaangx daaih buangv nzengc. Ninh yaac oix zuqc aengx zeix mbuo baamh mienh. Ninh oix zuqc mangc jienv Tin-Hungh ganh fangx zeiv zorqv nie, nanv dauh mienh daaih biomv qiex bieqc mingh. Tin-Hungh ganh qiex. Ih zanc mbuo tauv nyei qiex naaiv Tin-Hungh nyei qiex, mv zeiz mbuo nyei. Haaix hnoi Tin-Hungh siou, Tin-Hungh siou mi'aqv. Tin-Hungh liouh haaix hnoi liouh jienv mbuo nyei naaiv. Mbuo buatc duqv mengh gau Tin-Hungh naaic peix fuc nyei, mv baac lungh ndiev mienh mv hiuv. Mv baac ih hnoi yie oix bun lungh ndiev mienh sienx caux mv sienx mienh mangc hiuv gorngv Ziouv dongh haaix dauh. Gorngv Ziouv dongh haaix dauh nor, mbuo zuqc zaangc haaix dauh zeiv. Zeix mbuo dongh haaix dauh nor, mbuo zuqc zaangc haaix dauh, mv baac mbuo mingh zaangc dorngc nzunc baav. Yie oix tov zuiz bun mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh. Se gorngv mbuo buatc nor, tov daaih caux yie mbuo lorz Tin-Hungh, weic zuqc naaiv za'gengh zien. Yie mv zeiz gorngv-baeqc. Ging-Sou yaac mv gorngv-baeqc. Tin-Hungh yaac gorngv yie mv gorngv-baeqc nduov haaix dauh. Weic zuqc Ging-Sou naaic Tin-Hungh bun baamh mienh fiev daaih, ninh mv gorngv-baeqc nduov haaix dauh. Liuz hnangv nor yie oix gorngv deix ndaangc bun mienh doic mbuo mangc naaiv, hnamv daaih mbuo hiuv nyei, Tin-Hungh zeix lungh naaic, dangh mbuo gorngv taux zeix lungh zeix ndau. Mbuo mangc Se gorngv mbuo haaix dauh mbiaangc Janx nor, mangc Janx yaac duqv nyei. Yie haiz hnamv taux hnoi caux jienv lunx deix baan caangh taux gorngv, oix hnangv nor zoux deix daaih bun mbiaangc Janx wuov deix haih mangc deix Janx. Nor yie mangc mv buonv sou naaiv, buatc gauh doix deix, gauh doix deix mbuo mienh nyei. Nor loc naaiv King James Version mv buonv naaiv ninh gauh doix deix naaiv, mv doix nyei gauh zoqc deix. Nor yie longc mv buonv an jienv naaiv. Se gorngv haaix dauh doqc mangc Janx nyei dongh yangh wuov mienh dongh baeqc wuov oc. Liuz wuov, mbuo mangc Tin Deic Douh jaa yiem gu'nguaaic mi'aqv. Tin Deic Douh da'1 zaang da'3 yiemc taux 31. Se gorngv yie mv zoux duqv ndongc naaiv ndaauv nor, yaac wuov gorngv mengh gorngv nzengc. Yie zoux ndaauv nyei mv baac yie gorngv biaa juqv hnoi, siec hnoi yie gong hnangv wuov deix yie mv gorngv, yie zuqc zanc dih doqc daaih. Mienh muoz-doic tengx jienv mangc oc. Naaiv hnangv nor zoux nor, gengh zengv aqc nyei oc. Gengh zengv aqc zoux nyei. Hnamv daaih wuov, mbuo zoux nor, zoux ziangx nor, mbuo yaac oix zuqc check mienh nyei spelling, daaih zuqc check janx nyei, maaih zuqc mbuo mborqv dorngx aqc deix nyei. Mbuo mangc daaih yie gorngv siepv nyei oc. Liuz hnangv nor mbuo domh nzoih, domh nzoih ziex doqc oc. Da'yietv hnoi, mbuo buatc nyei fai? Yie mborqv jienv gu'nguaaic da'3 taux da'5. Da'1 zaang da'3 taux da'5 yiemc. Tin-Hungh gorngv oix zuqc maaih njang cuotv daaih, njang ziouc cuotv daaih aqv. Tin-Hungh buatc se longx nyei, yaac zorqv njang caux hmuangx bun nqoi. A'jang yie samv deix ndaangc gorngv deix bun mienh muoz-doic mangc mi'aqv oc. Yaac yie mv doqc janx nyei, weic zuqc naaiv doqc aengx doqc janx daaih ndaauv daaih mv maaih ziangh hoc. Liuz mbuo mangc da'5, a'jang da'3 caux da'4 mienh mbuo mangc da'5 oc. Doqc ziangx mbuo daaih mangc gorngv oc. Njang ninh heuc lungh hnoi zanc, hmuangx aeqv, heuc lungh muonz zanc. Maaih lungh hmuangx yaac maaih lungh ndorm. Naaiv se da'yietv hnoi. Da'yietv hnoi Tin-Hungh zeix njang nduqc nyungc hnangv. Weic zuqc yietc hnoi ninh zeix duqv nyungc fai i nyungc hnangv. Aqc zeix bun mbuo nor, mbuo aqc zoux gau, mv baac Tin-Hungh naaic ninh mv zeiz njiec buoz-zaux, longc qaqv, longc nzuqc, longc bouv, mv baac ninh longc nzuih yietc joux waac. Longc nzuih yietc joux waac hnangv. Zoux mbuo gorngv taux Tin-Hungh zeix njang, weic zuqc wuov zanc lungh ndiev naaic, mbuo hiuv duqv nyei fai? Yiem naaiv lungh ndiev norm baamh gen naaiv tongx-tongx longx-longx mv maaih lungh, yaac mv buatc ndau, weic zuqc wuom yiem buangv nzengc, mapv maengh mapv hmuangx. Maaih hnoi Tin-Hungh gorngv zuqc maaih njang cuotv daaih, ninh ziouc zeix cuotv naaiv norm njang. Cuotv daaih ninh ziouc zorqv njang caux hmuangx bun nqoi. Mv baac haih jaa gorngv nor, caux louh-louh wuov mangc mv zien, wuom yaac yiem buangv nzengc. Da'nyeic hnoi yiem Tin Deic Douh da'1 zaang da'6 caux da'8, Tin-Hungh zeix lungh. Tin-Hungh gorngv, mbuo mangc, Tin-Hungh gorngv oix zuqc maaih nyungc ga'naaiv zaaux jienv bun nqoi gu'nguaaic nyei wuom caux ga'ndiev nyei wuom. Mbuo mangc wuov jiex oc. Buatc duqv mengh nyei mbuo ganh doqc se jienv nor, yie gorngv pioux haaix dauh nor mbuo ganh zipv zuqc oc. Liuz da'cietv, Tin-Hungh ziouc zeix cuotv wuov nyungc ga'naaiv daaih, bun nqoi wuom, maaih deix yiem wuov nyungc ga'naaiv gu'nguaaic, maaih deix yiem ga'ndiev, ziouc za'gengh hnangv naaic. Da'betv, wuov nyungc ga'naaiv Tin-Hungh heuc lungh, maaih lungh hmuangx yaac maaih lungh ndorm. Naaiv se da'nyeic hnoi. Tin-Hungh buatc zeix cuotv daqv, maaih njang daqv, maaih lungh hmuangx caux lungh njang aqv. Mv baac corc buatc gu'nguaaic naaic mv gaengh maaih lungh, gu'nguaaic yaac mv gaengh maaih wuom. Ninh ziouc gorngv oix zuqc zeix nyungc ga'naaiv daaih zaaux jienv gu'nguaaic, gomv jienv, bun gu'nguaaic yaac maaih wuom, ga'ndiev yaac maaih wuom. Mv baac mbuo mangc jienv taux i suiv hnoi naaic mbuo buatc gu'nguaaic za'gengh duih mbiungc njiec. Hnangv naaic mbuo buatc gu'nguaaic nyei wuom naaic mbuo mv heuc wuom oc, mbuo heuc mbiungc. Gorngv ninh duih njiec ndau daaih benx ndoqv haih guaatv daic mienh nyei, mv baac mbuo corc heuc loc aqv. Mbuo benx loc, mbuo corc mv heuc wuom aqv. Mv baac yiem nyei deic-bung yie mbuo yiem norm hlang dorngx zoux ndeic, jiex mbong hlang dorngx naaic yie mbuo mv mingh, nzunc baav yie mbuo mv mingh ndiev ndoqv zaangh wuom. Yie mbuo zaeng haav haaix ndongc daaih hnangv daaih gox deix daaih dauh zungv hiuv nyei. Haav haaix ndongc daaih zaeng jienv nguaaz ginv wuom daaih, yie mbuo hopv naaic nyanc naaic. Mv baac yie mbuo corc mv gaengh heuc wuom, yie mbuo corc heuc mbiungc wuom hnangv. Yie mbuox mienh muoz-doic diuv lunx deix deix mbuo mv gaengh haiz jiex yie mbuo gox naaiv, yie mbuo deic-bung naaic yie mbuo zoux jauv hnangv nor. Zaeng daaih hopv yie mbuo heuc mbiungc wuom, duih njiec ndau daaih mbuo heuc loc, yaac mv heuc wuom. Mv baac yiem ndoqv nor mbuo daaih heuc ndamv daaih mbuo daaih heuc wuom oc. Hnangv naaic mbuo buatc Tin-Hungh zeix daaih gu'nguaaic yaac maaih wuom, ga'ndiev yaac maaih wuom. Weic haaix diuc? Weic zuqc Tin-Hungh mv zeix norm lungh zaux jienv gu'nguaaic naaic ninh mv haih maaih naaic. Tin-Hungh guai gau, Tin-Hungh cong-mengh gau, Tin-Hungh hiuv nzengc, mienh muoz-doic. Tin-Hungh naaiv za'gengh maanc ziouv, Ziouv maanc hungh nyei Hungh. Mbuo za'gengh horpc zuqc taaih, za'gengh horpc zuqc ceng. Mbuo zaangc ninh za'gengh oix zuqc longc hnyouv zaangc. Mv zeiz gorngv la'guaih gorngv hnangv oc. Naaiv benx da'nyeic hnoi, mbuo mangc da'nyeic hnoi oc. Naaiv mbuo mangc liuz bieqc da'faam hnoi oc. Da'faam hnoi Tin-Hungh zeix haaix nyungc? 19 taux 13, Tin-Hungh gorngv oix zuqc, Tin-Hungh gorngv wuom oix zuqc gapv zunv bun ndau cuotv daaih. Da'juov wuov, Tin-Hungh aengx gorngv, lungh ndiev nyei wuom oix zuqc gapv jienv yiem zunv yietc norm dorngx, bun ndau cuotv daaih, ziouc za'gengh hnangv naaic. 10, maiv maaih wuom nyei dorngx Tin-Hungh heuc ndau, wuom gapv zunv nyei dorngx Tin-Hungh heuc koiv. Tin-Hungh buatc se longx nyei. Tin-Hungh buatc gengh ninh zeix ziangx daaih gengh buatc longx haic orqc. Liuz 11, Tin-Hungh aengx gorngv, ndau-beih oix zuqc cuotv maaih miev, cuotv ndiangx, se cuotv maaih nyim nyei lai-miev caux ziangh biouv nyei maaih nyim nyei ndiangx, yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei buonv, ziouc za'gengh hnangv naaic. 12, ndau cuotv miev se cuotv lai-miev, maaih nyim ziux ganh nyei buonv, yaac cuotv ziangh biouv nyei ndiangx, maaih nyim ziux ganh nyei buonv. Tin-Hungh buatc se longx nyei. 13, maaih lungh hmuangx yaac maaih lungh ndorm. Naaiv se da'faam hnoi. Mbuo buatc maaih njang, maaih lungh daqc, gu'nguaaic yaac maaih taux i suiv gorngv ninh yaac maaih wuom daqc, koiv yaac wuom, wuom bun cuotv gapv zunv mi'aqv. Liuz wuom gapv zunv nyei dorngx mbuo hiuv duqv koiv, mbuo mienh heuc koiv, Janx heuc ganh nyungc. Ndau, mv maaih wuom nyei dorngx mbuo heuc ndau. Ninh gorngv ndau naaic oix zuqc cuotv nyei nyungc lai-miev. Cuotv lai-miev weic haaix diuc? Cuotv lai-miev weic mbuo baamh mienh. Liuz cuotv nyei nyungc ziangh biouv nyei ndiangx ziux ganh nyei buonv. Mbuo buatc, mbuo oix nyanc hnyouv, mbuo zuangx hnyouv. Mv gunv meih zorqv mv nyungc nyim caux ganh nyungc nyim juangc norm kuotv biopv jienv mv baac ninh cuotv daaih haaix nyungc ninh daaih cuotv nyungc, lai-jaaix daaih cuotv lai-jaaix, lai-maiv daaih cuotv lai-maiv. Ninh mv haih zorc weic zuqc Tin-Hungh gorngv ziangx mi'aqv. Yietc nyungc maaih yietc nyungc hnangv, mv haih yietc nyungc cuotv i nyungc buonv, Tin-Hungh mv gorngv naaic. Yietc nyungc maaih yietc nyungc nyim, yietc nyungc dangh saeng-kuv ninh gorngv yietc nyungc maaih yietc nyungc buonv, weic zuqc maiv zorpc orqc. Weic longx haic weic bun mbuo zoux nyanc hopv. Naaiv wuov, mbuo naaiv se wuov da'faam hnoi orqc, da'faam hnoi ninh zeix nzoih koiv gapv zunv mi'aqv. Caux mv gaengh maaih mbiauz, aav dangh mbuo buatc ninh zeix mbiauz. Naaiv wuov da'faam hnoi mi'aqv. Mbuo mangc da'feix hnoi oc. Yie gorngv ndaauv nyei mv baac yie gorngv siepv nyei lorqc. Naaiv weic zuqc daaih gorngv zaqc nyei, mbuo mv zuqc gorngv mingh ndongc haaix go. Da'feix hnoi, da'feix hnoi mbuo buatc da'yietv zaang da'feix, 14 taux 19, Tin-Hungh zeix mba'hnoi, zeix hlaax, zeix hleix. 14, Tin-Hungh gorngv oix zuqc maaih njang yiem gu'nguaaic lungh bun nqoi lungh hnoi zanc caux lungh muonz zanc, yaac zoux jangx-hoc biux mengh hnoi hnyangx gueix. Jang yie gorngv deix ndaangc, camv deix ih zanc yie gorngv nqa'haav oc. Mbuo mangc 15, naaiv njang oix zuqc yiem gu'nguaaic lungh ziux lungh ndiev njang, ziouc za'gengh maaih aqv. 16, Tin-Hungh zeix cuotv i norm domh njang daaih. Hlo wuov norm ninh bun gunv lungh hnoi zanc, faix wuov norm gunv lungh muonz zanc. Ninh aengx zeix hleix cuotv daaih. 17, ninh bun naaiv deix njang yiem gu'nguaaic lungh ziux njang lungh ndiev. 18, gunv lungh hnoi gunv lungh muonz, bun nqoi njang caux hmuangx. Tin-Hungh buatc se longx nyei. 19, maaih lungh hmuangx yaac maaih lungh ndorm. Naaiv se da'feix hnoi. Tin-Hungh corc buatc hnangv jai gorngv nor, Tin-Hungh corc buatc naaiv lungh ndiev naaiv corc hmuangx nyei, mv gunv maaih njang daqc, Njang daaih mv baac corc mangc mv zien louh louh wuov. Tin-Hungh ziouc hiuv duqv gorngv oix zuqc maaih njang nyei guaax lungh ziux njang lungh ndiev. Ninh ziouc zeix cuotv i norm njang, zeix duqv norm hlo gorx. Daaih ninh bun gunv lungh hnoi zanc, zeix norm gauh faix deix, ninh bun gunv lungh muonz zanc. Liuz aengx zeix hleix cuotv daaih, mienh muoz-doic, haaix jaax gorngv nor mbuo mangc buatc, mbuo buatc hlaax gu'nyuoz maaih hleix nyei fai? Hlaax naaic yiem dorngx jangv nyei, hleix naaic norm faix gauh mangc gauh. Mv baac hlaax gu'nyuoz naaic mbuo buatc mv maaih hleix. Tin-Hungh gengh zoux peix fuc nyei sic mbuo mangc naaiv gengh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh gengh maaih qaqv. Weic zuqc lungh zaangc nyei njang, mbuo hiuv duqv mba'hnoi maaih mba'hnoi nyei njang, hlaax maaih hlaax nyei njang, hleix maaih hleix nyei njang. Mba'hnoi nyei njang ninh maaih jorm maaih douz. Jorm nyei, ninh ziux lungh hnoi zanc, bun zoux liangx zoux ndeic mienh zuangx ga'naaiv zuangx njiec ndau ninh longx. Se gorngv ga'naaiv zuangx naaic mbuo duqv hnangv maiv haaix dauh zuangx ga'naaiv zuangx naaic zuangx lungh muonz zanc. Lungh muonz zuangx ga'naaiv meih zuangx ga'naaiv mv benx, meih zuqc zuangx lungh hnoi zanc, weic zuqc mba'hnoi naaiv maaih nyuoqc douz ziux jorm meih nyei ga'naaiv zuangx haih longx oc. Yaac ninh ziux jienv hnoi hnyangx gueix, yietc hnyangx maaih biei gueix. Haaix norm gueix naaic, haaix norm ceu naaic mbuo zuangx haaix nyungc? Zuangx haaix nyungc ga'naaiv njiec ndau longx maaih nyuoqc ziux. Mbuo buatc naaiv Meiv Guoqv deic-bung naaic ninh mbuo mv qiemx zuqc mbiungc. Meiv Guoqv deic-bung naaiv duih mbiungc ziangh hoc naaic juangv gorx, zuangx maiv cuotv. Ninh mbuo oix zuqc baeng wuom, ndiev hlo gau ndiev bungx bieqc naaiv daaih bungx wuom bieqc mienh zoux liangx zoux ndeic. Longc nyutc douz ziux, longc koiv nyei wuom yungz. Mbuo deic-bung, mbuo fiuv ziuh deic-bung naaic, mbuo mv maaih naaiv nyungc cong-mengh. Mbuo zuqc bangc Tin-Hungh nyei cong-mengh, bangc Tin-Hungh nyei qaqv. Tin-Hungh zeix mba'hnoi daaih ziux mbuo liangx-ndeic, bun mbuo gaengh zuangx longx, mbuo haih zoux duqv nyanc zoux duqv hopv. Mbuo deic-bung naaic mbuo bangc Tin-Hungh nyei qaqv. Naaiv se Tin-Hungh qaqv oc. Mbuo gorngv mbuo bangc mba'hnoi, mv baac naaic bangc Tin-Hungh. Mba'hnoi Tin-Hungh zeix daaih, mv zeiz baamh mienh haaix dauh zeix daaih. Mv zeiz baamh mienh haaix dauh dorh mienh naetv daaih. Naaiv Tin-Hungh ganh dingc daaih yiem naaic ziux njang lungh ndiev, bun baamh mienh mangc duqv buatc. Hlaax ziux njang lungh muonz zanc, bun mbuo hnangv gorngv nor, 15 deix hnoi nor mbuo mingh haaix ndau zungv mv zuqc nanv dang. Njang nyei, aengx maaih hleix zorng jienv nzueic gorngv lungh muonz yietv cuotv buatc njaaux njaaux gu'nguaaic lungh njang. Tin-Hungh nyei buoz dauh. Baamh mienh aac, yie oix gorngv taux mbuo, mbuo sienx caux mv sienx mienh. Gorngv mbuo haiz liuz mbuo zuqc jangx jienv, mbuo Tin-Hungh mienh mbuo zuqc hoqc hiuv taux gorngv mbuo Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau hnangv hnoi ninh zeix haaix nyungc. Mbuo zungv zuqc hiuv deix nyei oc. Gorngv mbuo hiuv mienh naaic gaax nyei, mbuo gorngv mbuo Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau nyungc, Tin-Hungh hnangv nor zeix. Mbuo maiv haih gorngv mbuox ninh mbuo. Mbuo zuqc mbuo Tin-Hungh mienh naaiv za'gengh zuqc jic sin nyei, zuqc hoqc hiuv deix deix jauv nyei. Hnangv gorngv mbuo yangh loz-jauv muoz-doic naaic gaax mbuo, mba'hnoi naaic yie haih cuotv daaih, hlaax naaic yie haih cuotv daaih. Mbuo zuqc hiuv deix, ov, hlaax taux mba'hnoi naaic yie mbuo Tin-Hungh zeix daaih. Hnangv haaix nor zeix, mbuo zuqc hiuv duqv deix mbuox ninh mbuo. Ninh mbuo ziouc hiuv duqv gorngv, ov, mbuo Tin-Hungh mienh gengh hiuv duqv deix jauv dauh longc mueiz nyei, za'gengh zien nyei. Mbuo gorngv naaic gengh zien nyei, weic zuqc yie mbuo daaih mv hiuv. Mbuo ganh yaac zinh ndaangc mbuo daaih mv hiuv oc. Mbuo haaix dauh hiuv? Mbuo seix zaangc maiv hiuv, yie ganh yaac mong mong longx yie daaih mv hiuv. Mv baac ih zanc naaiv mangc Ging-Sou naaiv buatc gengh zien, gengh zien Tin-Hungh zeix daaih. Nor mbuo buatc naaiv mba'hnoi yaac gengh longx haic, tengx mbuo ziux njang lungh ndiev bun mbuo gaengh zuangx haih longx. Naaiv se da'feix hnoi oc, da'feix hnoi. Da'hmz hnoi mbuo mangc gaax, yiem da'yietv, 20, 23, Tin-Hungh zeix koiv ndo haic nyei mbiauz caux norqc. Nyungc-nyungc maaih nzoih aqv. Koiv wuom gauh zunv mi'aqv, mv baac koiv hnyouv njang yietc dauh mbiauz yaac mv maaih, weic zuqc Tin-Hungh mv gaengh zeix, Tin-Hungh mv gaengh gorngv oc. Norqc yaac mv maaih, yiem seix zaangc naaiv gu'nguaaic ndaamv-lungh yaac mv maaih norqc, ndau yaac mv maaih norqc, tiux haaix ndau hnyouv njang. Maaih hnoi Tin-Hungh gorngv koiv gu'nyuoz zuqc maaih nyungc-nyungc mbiauz, yietc guanh yietc guanh nyei. Yie gorngv deix ndaangc mingh, yie doqc dangh oix muoz-doic mv gaengh duqv doqc. Tin-Hungh aengx gorngv, wuom gu'nyuoz oix zuqc cuotv maaih maengc nyei ga'naaiv hiaangx daaih buangv wuom-ndiev, yaac oix zuqc maaih norqc yiem ndaamv-lungh ndaix mingh ndaix daaih ndau-beih nguaaic. 21, Tin-Hungh ziouc zeix cuotv yiem koiv hlo haic nyei domh mbiauz caux nyungc-nyungc yiem wuom maaih maengc nyei, haih dongz nyei, haih dongz nyei yietc guanh yietc guanh nyei ga'naaiv, yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei buonv. Ninh yaac zeix cuotv nyungc-nyungc norqc, yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei buonv. Tin-Hungh buatc se longx nyei. 22, Tin-Hungh buang waac bun naaiv deix yietc zungv ga'naaiv. Ninh gorngv oix zuqc hiaangx daaih buangv koiv, norqc yaac oix zuqc hiaangx daaih yiem lungh ndiev. 23, maaih lungh hmuangx yaac maaih lungh ndorm. Naaiv se da'hmz hnoi. Yiem gau Tin-Hungh buatc koiv-ndoqv maiv maaih mbiauz, ninh gorngv koiv-ndoqv oix zuqc maaih, zuqc maaih mbiauz hiaangx daaih buangv nzengc, yietc guanh yietc guanh. Mbuo ih zanc mbuo ziux mangc janx, mbuo ganh mv nangc buatc, mv baac mbuo buatc wuov mangc wuov YouTube janx ziux mbiauz aqv. Gengh ziux buatc maaih, maaih yietc guanh yietc guanh mingh naaic. Yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei buonv, ninh mv zorpc. Meih buatc mv nyungc mbiauz naaic, ninh mbuo zorpc jienv juangc koiv yiem, mv baac yietc nyungc mbiauz maaih yietc nyungc nyei dorn. Mv haih zorpc, mv haih yungz, ninh mv haih yungz daaih aqv, ndauc daaih, zunx jaux daaih, maaih nqanx nyungc, maaih nqanx nyungc, weic zuqc Tin-Hungh gorngv mi'aqv. Mv haih hnangv naaic oc. Yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei, yiem koiv-ndoqv gu'nyuoz hiaangx daaih buangv nzengc. Aengx zeix ndaamv-lungh nyei norqc, ninh gorngv zuqc maaih norqc ndaix gu'nguaaic lungh. Mbuo buatc koiv nyei mbiauz oc. Ih zanc mbuo duqv koiv nyei mbiauz naaic, hlo jiex naaic, well, m'dauh naaic hlo jiex. Aengx maaih mbiauz-dorn camv gorx, mv baac haaix nyungc mbiauz daaih dorh haaix nyungc dorn hnangv, mv dorh ganh nyungc dorn. Mbuo buatc weic zuqc Tin-Hungh laengz nyei waac ninh gorngv ziangx. Hnangv naaiv mbuo buatc nduov, da'hmz hnoi Tin-Hungh zeix naaic, zeix mbiauz, zeix norqc. Yietc guanh yietc guanh nyei mbiauz naaic, mv zeiz gorngv mingh haaix nor ninh mv zeiz dauh baav camv gorqv. Yie mbuo mbatc mbiauz mienh mbuo hiuv nyei, se gorngv mbuo ziangh hnoi zuov naaic mbiauz mv nyanc diux. Se gorngv ninh yietv nyanc nyei ziangh hoc nor, ndau nyanc ndau nyanc ninh ziangh guanh nyei taux. Yie mbuo mbatc mbiauz mingh hoqc duqv nyungc gorngv naaic mbiauz naaic mv zeiz gorngv ziangh norm njang naaic mbiauz naaic buangv nzengc, mv zeiz. Ninh mbuo mingh haiz guanh guanh gorngv ninh yietv taux nor, gorngv wuov dauh duqv nor wuov dauh duqv oc mbiauz, weic zuqc Tin-Hungh zeix daaih weic mbuo. Naaiv benx da'luoqc hnoi oc, mienh muoz. Mbuo mangc jienv mingh. Tin-Hungh zeix cuotv hieh zoih caux saeng-kuv, yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei buonv, caux nyungc-nyungc nyorng ndau-beih nyei ga'naaiv, yietc nyungc ziux yietc nyungc nyei buonv. Tin-Hungh buatc se longx nyei. 26, Tin-Hungh aengx gorngv, Mbuo oix zuqc ziux mbuo ganh nyei fangx zeiv zeix mienh daaih zuangv mbuo, yaac hnangv mbuo nor, bun ninh mbuo gunv koiv gu'nyuoz nyei mbiauz, yiem ndaamv-lungh nyei norqc, nyungc-nyungc saeng-kuv, yaac gunv nyungc-nyungc nyorng ndau-beih nyei ga'naaiv. 27, Tin-Hungh ziouc zeix, Tin-Hungh ziouc ziux ninh ganh nyei fangx zeiv zeix cuotv baamh mienh, se ziux Tin-Hungh ganh nyei fangx zeiv zeix mienh daaih. Ninh zeix cuotv benx m'jangc m'sieqv. 28, Tin-Hungh buang waac bun ninh mbuo. Ninh gorngv, Meih mbuo oix zuqc maaih fu'jueiv hiaangx daaih buangv lungh ndiev, yaac gunv duqv mbuoqc lungh ndiev nyei ga'naaiv. Oix zuqc gunv yiem koiv nyei mbiauz, yiem ndaamv-lungh nyei norqc, caux nyungc-nyungc maaih maengc nyorng ndau-beih nyei ga'naaiv. 29, Tin-Hungh aengx gorngv, Mangc maah! Yie zorqv yiem buangv ndau-beih haih cuotv nyim nyei nyungc-nyungc lai-miev caux nyungc-nyungc ndiangx maaih nyim nyei biouv jiu bun meih mbuo nyanc. 30, yiem ndau-beih nyei saeng-kuv hieh zoih, yiem ndaamv-lungh nyei norqc, caux haih nyorng ndau-beih nyei maaih maengc nyei yietc zungv ga'naaiv, yie zorqv nyungc-nyungc miev maeng bun meih mbuo zoux nyanc nyei ga'naaiv ziouc za'gengh hnangv naaic. 31, Tin-Hungh mangc ninh zeix daaih nyei ga'naaiv nyungc-nyungc, Tin-Hungh mangc ninh zeix daaih nyei nyungc-nyungc ga'naaiv buatc za'gengh longx haic. Maaih lungh hmuangx yaac maaih lungh ndorm. Naaiv se da'luoqc hnoi. Ninh zeix ziangx oc. Hnangv jang gorngv nor, mba'hnoi muotv mingh, mbuo ziouc heuc lungh muonz zanc, fai lungh hmuangx zanc. Mba'hnoi cuotv daaih mbuo heuc lungh ndorm fai mbuo heuc lungh hnoi. Ninh zeix ziangx dingc nyei, yaac mv tiuv aqv. Da'hnangv naaic yietc liuz da'hnangv naaic, mbuo mangc Tin-Hungh zeix ninh gorngv, nyungc-nyungc ninh zeix ziangx aqv. Maaih lomc zaangc hieh zoih saeng-kuv caux mbuo baamh mienh. Liuz nqa'haav ninh gorngv, lomc zaangc yiem naaiv ndau-beih gu'nguaaic oix zuqc maaih nyungc-nyungc saeng-kuv hieh zoih, maaih norqc, maaih naang nyungc horngh. Ninh gorngv haih nyorng ndau-beih ga'naaiv, gaengh gueiv oc. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnangv haaix nor zeix mbuo. Ih zanc yie gorngv deix ndaangc, se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnangv haaix nor zeix mbuo baamh mienh, hnangv haaix nor zeix hieh zoih saeng-kuv, mbuo mangc Tin Deic Douh da'nyeic zaang 18 mingh taux 24 mbuo buatc Tin-Hungh zeix mbuo mienh aah, ninh gorngv oix zuqc zeix mbuo mienh daaih yiem naaiv baamh gen. Ninh hnangv nor zeix. Ninh zorqv nie nanv daaih, zorqv gingx daaih mangc jienv, mangc jienv ninh ganh nanv, mangc jienv ninh ganh zoux daaih. Mbuo naaiv mbuo mv buatc Tin-Hungh daaih, mbuo daaih mbuo nyei hmien daaih Tin-Hungh hmien, mbuo nyei qiex daaih Tin-Hungh nyei qiex. Weic zuqc Tin-Hungh gorngv jiex naaiv Ging-Sou, ninh gorngv mangc yie ganh nyei fangx zeiv nanv se mv zeiz zuangv yie fai zuangv jiem mengh fai zuangv haaix dauh, zuangv Tin-Hungh ganh. Ninh ganh mangc jienv Tin-Hungh fangx zeiv nanv daaih biomv qiex bieqc mingh, zuqc benx maaih maengc nyei mienh daaih. Ninh yaac tengx cuotv mbuo heuc Aa^ndam. Nqa'haav ninh aengx zorqv nie daaih nanv nyungc-nyungc hieh zoih saeng-kuv, yaac fih hnangv nyei, biomv qiex bieqc mingh. Ninh zeix baamh mienh ndaangc, biomv qiex bieqc mingh yaac haih nyorng haih jiex mingh jiex daaih, mv baac mv maaih yietc nyungc maaih mbuox. Kungx Aa^ndam ninh ganh cuotv mbuox ndaangc hnangv. Deix hieh zoih saeng-kuv mv maaih nyungc maaih mbuox. Tin-Hungh ziouc dorh ninh deix saeng-kuv daaih geu bun Aa^ndam. Naaiv bun meih ganh cuotv mbuox. Haaix nyungc ga'naaiv oix heuc haaix nyungc naaic meih ganh cuotv, meih ganh gorngv. Aa^ndam zuqc tengx ninh cuotv nzoih nzengc deix mbuox hieh zoih saeng-kuv, jung njueh saeng-kuv jiepv naaiv. Mbuo laaic duqv mbuo ganh baamh mienh cuotv daaih hnangv. Naaiv Aa^ndam cuotv daaih, weic zuqc Tin-Hungh heuc Aa^ndam cuotv, cuotv deix hieh zoih saeng-kuv nyei mbuox. Se mv zeiz haaix dauh zeix daaih, mv zeiz haaix dauh hnamv cuotv daaih oix gorngv oc. Maaih guv maaih yuonh maaih gorn nyei, maaih baengx nyei, se mbuo nyei Tin-Hungh zoux Ziouv nyei, maanc ziouv Ziouv, maanc hungh Hungh. Ninh zeix daaih. Hnangv naaiv mbuo buatc hieh zoih saeng-kuv yietc nyungc yaac maaih yietc nyungc buonv. Mbuo buatc maaz caux ngongh an jienv ndau, meih mbuo yaac mv buatc jiex juangc nor laanh wuonx jienv, mbuo mv buatc maaz njiec ngongh dorn, yaac mv buatc ngongh njiec yungh dorn fai mv buatc. Yietc nyungc maaih yietc nyungc weic zuqc Tin-Hungh waac hatc liuz maiv haih zorpc. Gengh longx haic, gengh jienv haic, mienh muoz-doic. Mbuo nyei Tin-Hungh gengh hlo jiex, maaih qaqv maaih lingc jiex, cong-mengh jiex. Yiem naaiv baamh gen hnangv haaix nor yiem naaiv ninh zeix daaih ninh hiuv nzengc. Hnangv nor se mbuo gorngv baamh mienh ninh hiuv nzengc, Tin-Hungh hiuv nzengc mbuo nyei hnyouv. Ninh mv zeiz mangc mbuo beih, haaix dauh nzueic, haaix dauh ziangh horngh, haaix dauh guai. Ninh mv zeiz mangc. Ninh mangc gaax haaix dauh ziepc zuoqv sienx ninh mv sienx ninh, ziepc zuoqv hnamv ninh fai mv ziepc zuoqv hnamv ninh, baengh fim nyei hnamv ninh fai mv baengh fim hnamv ninh, ninh hiuv nzengc, mienh muoz-doic. Mbuo nyei hnyouv naaic, mbuo mv duqv gorngv laaic duqv gorngv yie bingx duqv meih jienv, bingx duqv dauh jienv, bingx dauh jienv, mbuo bingx Tin-Hungh mv weic, weic zuqc Tin-Hungh hiuv nzengc naaiv lungh ndiev. Ninh zeix daaih ninh hiuv nzengc mbuo baamh mienh. Hnangv nor yie gorngv mbuox mbuo baamh mienh domh nzoih hoqc taux naaiv deix tin deic douh nyei sou naaiv, Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau naaiv, oix zuqc oix dauh dauh gorngv mbuo jienh mangc deix. Tiux hnoi mbuo nyei mv sienx nyei mienh naaic mbuo nor, mbuo zuqc caux ninh mbuo gorngv mbuox ninh mbuo gorngv hnangv nor nor, gorngv yietv gorngv nyeic mbuox ninh mbuo, ninh mbuo ziouc hiuv duqv mbuo Tin-Hungh mienh naaiv maaih gorn maaih baengx nyei. Mv zeiz gorngv mbuo Tin-Hungh mienh mv zeiz gorngv liemh zeih cuotv daaih fai. Tin-Hungh naaiv maanc gouv maanc doic, maanc gouv maanc doic nyei Hungh oc. Lungh ndiev ninh zeix daaih, baamh mienh ninh zeix daaih, nyungc-nyungc ninh hiuv. Hnangv naaiv mbuo buatc wuov hieh zoih saeng-kuv, jangx ninh gorngv laih maeng laih hmiev naaic, hieh zoih saeng-kuv korv-ndoqv nyei mbiauz naaic, yie zeix daaih bun mbuo, zeix daaih weic mbuo, mbuo qiemx zuqc nyanc naaiv mbuo za'gengh haih ziangh. Laih maeng haaix nyungc zeix, mbiauz haaix nyungc zeix nyei, mbuo qiemx zuqc nyanc naaiv. Yie zeix mbuo cuotv daaih, yie zuqc zeix deix ga'naaiv ndaangc cuotv daaih, yie zeix mbuo nqa'haav cuotv daaih mbuo maaih ga'naaiv nyanc, mbuo ziouc mv ngorc daic. Mbuo gaax mbuo nyei Tin-Hungh ndongc haaix longx, mienh muoz. Gengh longx gau, mbuo nyei Tin-Hungh naaic gengh hiuv duqv mbuo qiemx zuqc jauv zeix cuotv. Mbuo qiemx zuqc lorz gong zoux, qiemx zuqc nyanc, qiemx zuqc hopv nyei ga'naaiv ninh mbenc ziangx bun mbuo, mbenc ziangx bun maaih gong zoux, lorz duqv nyanc lorz hopv, maaih dorn maaih jueiv. Ninh gorngv bun mbuo zuqc maaih dorn maaih jueiv hiaangx daaih buangv lungh ndiev. Wuov zanc Tin-Hungh hnangv naaic gorngv. Ih zanc mbuo buatc gengh mbuo baamh mienh naaiv gengh hiaangx daaih buangv nzengc lungh ndiev, haaix ndau yaac buangv nzengc. Mbuo mienh yaac zinh ndaangc yie laaic gorngv mbuo mienh daaih yie naaic Janx-Laauv deic-bung hnangv dongh deix hnangv nor, mv hiuv duqv zanc mbuo mangc Janx-Kaeqv deic-bung, Việt Nam deic-bung, haaix norm deic-bung maaih mbuo Iu-Mienh nyei wuov nyei, zoqc deix hnangv daaih maaih nyei. Hnangv naaiv mbuo buatc mbuo Iu-Mienh mv baac hiaangx daaih buangv camv norm deic-bung nyei. Mbuo yiem haaix norm deic-bung mbuo Iu-Mienh mv fingx mienh naaiv mbuo yiem haaix ndau mbuo yaac wuov mv ceux lunc. Mbuo yiem haaix norm deic-bung mbuo daaih mbuoqc haaix norm deic-bung hungh jaa gunv mbuo. Hnangv naaiv mbuo Iu-Mienh se mv nangc maaih sic oc. Mbuo mangc ganh fingx maaih deix yiem haaix nor deic-bung, politics nyei jauv naaic, linc linc ganh muangh nyei jauv naaic, maaih deix naaic zuqc daic, maaih deix naaic zuqc bieqc loh. Mbuo Iu-Mienh mv nangc zoux nyei jauv. Mbuo Iu-Mienh, yie oix ceng mbuo Iu-Mienh naaiv muangx waac nyei. Yie haaix nor deic-bung muangx waac nyei. Yie caux Yunh Hiaang gorngv taux mbuo yiem mv fingx Iu-Mienh naaiv, yie haaix ndau muangx waac nyei. Yunh Hiaang gorngv gengh zeiz nyei wuov, meih gorngv naaic. Yie mbuo yiem naaiv mv baac yie mbuo daaih sienx Tin-Hungh gengh sienx Tin-Hungh gengh sienx zien nyei jauv. Yie mbuo yaac mv taux hungh jaa linc, gorngv doix-dekc hungh jaa naaic yie mbuo yaac mv zoux. Mbuo mv fingx mienh yie ceng oc, mienh muoz-doic, mbuo mv doix-dekc hungh jaa. Gorngv maaih ziouc mv nangc muangx waac, se mbuo yangh dorngc jauv deix baav faix-fiuv sic, gengh ceix hungh jaa naaic mv maaih. Mbuo yiem haaix nor deic-bung mbuo zuqc juangc haaix nor deic-bung muangx ninh mbuo. Hnangv naaic nduov mbuo buatc da'luoqc hnoi Tin-Hungh se hnangv nor jiu laih maeng laih miev hieh zoih saeng-kuv jiu bun mbuo mi'aqv. Heuc mbuo oix zuqc goux longx, heuc mbuo zuqc goux longx. Mv zeiz gorngv faaux mbong mingh buatc aqv, zorqv njiec daaih seix mbaeqc, zorqv jiepv daaih seix mbaeqc naaic mv dungx zoux. Tin-Hungh goux longx naaic mbuo nyei ga'naaiv nyanc, yie zeix daaih bun mbuo, mbuo ganh oix zuqc mangc, mbuo ganh goux. Koiv-ndoqv nyei mbiauz yaac mbuo baamh mienh oix zuqc goux, mbuo mienh oix zuqc mangc. Laih maeng laih miev mbuo zuangx daaih mbuo oix zuqc goux longx nyei zeiz. Mbuo zuqc hnyapv miev, miev hlang mbuo baeng nqoi miev, bun ninh hlo hlang daaih mbuo haih duqv ninh nyei nyanc, duqv mbiauh nyanc, duqv ga'naaiv. Mbuo zuangx haaix nyungc duqv haaix nyungc nyanc mbuo goux longx. Hnangv naaic mbuo zuqc goux longx nyungc-nyungc, hieh zoih saeng-kuv mbuo zuqc goux longx mangc longx. Da'cietv hnoi, da'cietv hnoi zunv zunv gorngv taux deix mienh muoz-doic. Juqv hnoi Tin-Hungh zeix ziangx nzengc naaiv norm baamh gen. Ninh nyei gong nyungc-nyungc ninh zeix ziangx nzengc, nzoih nzengc. Maiv maaih hnyouv. Juqv hnoi ninh zeix ziangx, siec hnoi Tin-Hungh hitv kuonx. Hnangv naaiv ih hnoi siec hnoi mbuo hitv kuonx mbuo ceng Ziouv. Siec hnoi naaiv Tin-Hungh gorngv naaiv benx cing-nzengc nyei hnoi. Mv zeiz la'guaih hnoi. Siec hnoi naaiv lengc jeiv nyei. Mbuo Tin-Hungh mienh naaic, se gorngv mbuo cuotv mingh haaix ndau, mienh cuotv mingh yiem biauv naaic mv duqv bueix njormh. Mbuo zuqc daaih ceng Tin-Hungh. Mienh muoz-doic gorngv haaix nyungc mv jiex mbuo nyei eix guangc nqoi. Mbuo daaih ceng Tin-Hungh, yie mv zeiz daaih ceng mienh muoz-doic. Yie yaac mv zeiz heuc mienh muoz-doic ceng yie. Mbuo yietc zungv gapv zunv ceng Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh hlo haic, zeix lungh zeix ndau Ziouv. Mbuo mv duqv mangc zaaix duqv mangc mbiaauc. Ging-Sou yaac gorngv jienv mbuo nanv jienv laih-bieiv naaic mv duqv mangc zaaix duqv mangc mbiaauc. Mbuo mangc dingc Tin-Hungh, mangc dingc mbuo nyei Ziouv, dongh haih njoux mbuo lingh wuonh wuov dauh Ziouv, haih njoux mbuo orv sin wuov dauh Ziouv. Maaih nzunc baav mbuo nyei orv sin naaic mv duqv njoux, laaix baengc zuqc daic, mv baac mbuo nyei lingh wuonh duqv njoux. Mienh muoz-doic, yie oix bun dauh zieqv duqv naaiv. Mbuo mv zeiz sienx Tin-Hungh bangc mbuo norm buonv-sin, bangc meih gorngv duqv horpc yie, bangc meih gorngv nyungc orn duqv nyei hnyouv, yie mingh hnangv. Meih gorngv horpc yie yaac mv mingh. Meih daaih nor yie yaac mv daaih. Hnangv nor meih mv daaih nor yie daaih hnangv. Se gorngv haaix dauh hnangv nor mangc nor caux baamh gen, caux baamh gen nyei maengc, mienh muoz-doic. Mbuo caux yiem baamh gen nyei maengc, oix zuqc nduov faix fim nyei. Mbuo zuqc faix fim. Mbuo gengh ceng Tin-Hungh naaiv gengh oix zuqc ceng. Siec hnoi naaiv gengh benx longx haic. Siec hnoi norm hnoi yaac Ziouv yaac laengz jienv ngaengc waac. Dangh mbuo ganh doqc, mbuo ganh mangc wuov jiex naaiv yie benx cing-nzengc nyei hnoi, Tin-Hungh ceix fuqv nyei hnoi, haaix dauh oix longc fuqv daaih naaiv zipv, daaih naaiv leiz-baaix dorngh, daaih naaiv ceng Tin-Hungh, mangc mv buatc lorqc fuqv naaic. Ziex nyungc fuqv, gorngv taux fuqv nyei jauv naaic maaih camv gau naaiv lungh ndiev naaic. Maaih nyungc baav fuqv benx zinh benx nyaanh, maaih nyungc baav fuqv benx dorn benx jueiv, maaih nyungc fuqv benx fu'jueiv taaih ginx domh mienh, maaih nyungc baav fuqv meih mbuoqc yie mbuoqc meih, maaih nyungc baav fuqv laanh guangc zuiz bun laanh, maaih nyungc baav fuqv laanh korv-lienh laanh, laanh hnamv laanh, laanh zoux longx bun laanh. Mv deix yietc zungv longx nyei jauv naaic benx fuqv nzengc, benx Tin-Hungh fuqv nzengc, mienh muoz-doic. Mbuo mv duqv laaic gorngv fuqv duqv nyaanh fai daux gaux mbapc daaih naaic benx fuqv, nyungc-nyungc benx fuqv. Mbuo fu'jueiv hlo daaih taaih ginx muangx waac ziangh horngh. Naaiv yaac benx fuqv oc, mienh muoz-doic. Maaih fu'jueiv camv yaac benx fuqv. Duqv dauh i dauh yaac benx fuqv. Naaiv mbuo nyei fuqv. Tin-Hungh buatc mbuo nyei fuqv ziux duqv longc haaix mbuo bun oc. Hnangv naaiv yie gorngv mbuo mienh muoz-doic, ih hnoi wuov yie gorngv nyei Ging-Sou se mv zeiz njaaux gorngv bun mbuo duqv mingh tin-dorngh fai njaaux taux zuiz jauv, yie mv gorngv taux naaic. Yie kungx gorngv taux mbuo zuqc zieqv duqv haaix dauh benx Ziouv. Yiem norm baamh gen haaix dauh benx Ziouv. Se gorngv haaix dauh benx Ziouv nor, mbuo zuqc fu-sux haaix dauh. Mbuo mingh haaix norm ngaanh naaic, mbuo zoux gong naaic gorngv mbuo mv peix fuc meih nyei Ziouv, mv peix fuc mv taaih meih nyei gong-ziouv, ninh zungv oix zunc meih cuotv, mv longc meih zoux gong, weic zuqc meih mv muangx waac. Ninh gorngv nyei waac meih mv muangx. Ninh heuc meih zoux nyungc meih yaac mv zoux, heuc meih zoux nyungc meih yaac mv zoux, caux ngaengc. Haaix dauh longc mbuo zoux gong? Se gorngv mbuo benx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo ngaengc nyei mv taaih Tin-Hungh, maiv hnamv daaih Tin-Hungh hnamv mbuo nyei fai, mienh muoz-doic? Ninh benx lungh ndau nyei Ziouv naaic. Gorngv mbuo oix longc hnyouv tov Tin-Hungh, mbuo oix nduov duqv longx, mbuo zuqc taaih ginx mbuo Tin-Hungh, mbuo zuqc fu-sux Tin-Hungh, duqv la'kuqv oc. Mbuo mangc liuz naaiv, mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv benx haaix dauh. Yie hnamv daaih mbuo Tin-Hungh mienh mv baac yie hnamv daaih maaih deix nziex mbuo sienx daaih lauh mv baac mbuo mv mangc taux naaiv. Ih hnoi yie se oix gorngv taux mbuo mienh muoz-doic duqv juangc jienv, wuov, ceng liuz duqv muangx liuz deix Ging-Sou nyei waac. Yie mv haih gunv mbuo, yaac mv haih hemx mbuo, hnamv mbuo gorngv nor aapv mbuo. Mv baac mbuo ganh buatc liuz mbuo ganh mangc liuz, weic zuqc hiuv Janx nyei mangc Janx nyei, hiuv mienh nyei mangc mienh nyei. Se gorngv yie naaiv mingh gorngv yie haih zoux duqv haiz mv kouv nor, yie oix haaix nor zoux jienv mingh bun mbuo yietc zungv duqv mangc. Faaux naaiv mv faaux naaiv, mbuo zuqc gorngv meih haaix nor gorngv nor, ndaauv nor mbuo mv maaih ziangh hoc, mv maaih zuqc gorngv aqv. Mbuo doqc nyungc haaix dauh mbienc haaix nyungc, mbienc mienh naaiv mangc mienh, mbienc Janx naaiv mangc Janx, bun mbuo daaih duqv hoqc deix. Hnangv yie zoux ziangx naaiv, se gorngv haaix mienh lunx mienh haaix hnoi, ninh mbuo wuov, su nauz mbuo kaeqv mbuo mv duqv yie naaiv nor, mienh lunx mienh yie naaiv, ninh mbuo haih duqv mangc deix nyei. Gorngv mbuo haih zoux duqv nor yaauc nyei. Yie buatc yie mangc zoux daaih tengx duqv mienh lunx mienh. Ninh mbuo doqc hnangv, mv baac ninh mbuo bieqc hnyouv nyei, mienh lunx mienh ninh mbuo guai nyei, ninh mbuo doqc nzaangc hiuv duqv gorngv naaiv weic haaix diuc aqv. Hnangv naaiv nzunc ih hnoi yie wuov gorngv nyei daaih yietc zungv daaih nzengc mbuo naaiv, hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, yie setv jienv ngongh mv baac yie longc mv taux nyei ziangh hoc. Ih hnoi Ging-Sou gorngv nzengc mbuo naaiv. Mbuo daux gaux. Mbuo Tin-Hungh laengz zingh Ziouv nyei en, mbuo Ziouv nyei baengh orn. Yietc hnoi nyei, Ziouv aah, ih hnoi meih zoux nyei Ziouv, dorh yie gorngv deix wuov Ziouv zeix lungh zeix ndau nyei jauv bun jiu-baang mienh muoz-doic duqv juangc jienv hoqc juangc jienv hiuv. Maaih ziangh hoc yie mbuo sienx daaih lauh haic aqv, sienx daaih duqv 10 hnyangx, 20 hnyangx, 30 hnyangx, 40 hnyangx. Mv baac yie mbuo ganh yaac maaih ziangh hoc yie mbuo mbienv mv taux naaiv, mv duqv doqc taux naaiv, tov zuiz oc, tov Tin-Hungh wuov guangc yie mbuo zuiz, bun mbuo ih hnoi duqv juangc jienv mangc liuz, Ziouv se lungh ndau nyei Ziouv, zeix lungh zeix ndau. Meih benx maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh, meih hiuv duqv yie mbuo qiemx zuqc nyei nyungc-nyungc meih zeix ziangx. Baamh gen mangc duqv buatc nyei yietc zungv nyei naaiv ndau-beih fai yiem ndaamv-lungh, yiem gu'nguaaic lungh, nyungc-nyungc benx meih nyei. Yie mbuo ganh yaac daaih benx meih nyei. Mv baac baamh mienh maaih deix ninh mbuo corc mv hiuv taux naaiv, ninh mbuo corc hnyouv ngaengc nyei, mv oix daaih lorz meih. Mv baac tov Zaangc Diex guangc ninh mbuo zuiz, bun ninh mbuo maaih hnoi daaih lorz meih. Ziouv gorngv mbuox yie mbuo, mv zeiz yie mbuo baamh mienh haaix dauh ginv Ziouv, mv baac se gorngv Ziouv ginv haaix dauh, haaix dauh ganh oix sienx. Weic zuqc yie mbuo baamh mienh mv maaih qaqv gaux, mv maaih lingc gaux. Yie mbuo haih mbuox ninh mbuo nyei, mv baac yie mbuo mv haih aapv ninh mbuo daaih. Ziouv Tin-Hungh ganh yietc dauh, meih ken haaix dauh nor, haaix dauh haih nzuonx daaih lorz meih. Mbuo nzuonx yietc zungv ih hnoi yie mbuo zueiz njiec naaiv mienh, mbuo haih duqv juangc jienv mangc liuz mv deix Ging-Sou, bun mbuo dorh nzuonx mingh zaah mangc gaax. Se gorngv Ziouv zaah cuotv gorngv yie mbuo Ziouv benx zeix lungh zeix ndau, yie mbuo ziouc zuqc taaih meih Tin-Hungh, yaac fu-sux meih, mv duqv mangc haaix dauh zoux mv horpc nyei jauv, duqv mangc haaix dauh gorngv waac mv horpc yie mbuo, yie mbuo mv mingh jiu-baang. Haaix dauh gorngv waac mv horpc yie mbuo, mv orn duqv yie mbuo hnyouv, yie mbuo mv oix mingh cuotv, mv oix mingh fu-sux meih. Tov Lungh Zaangc Diex guangc mv deix gorx-youz nyei zuiz, bun ninh mbuo oix daux nqaang daaih lorz meih, bun ninh mbuo jorm hnyouv daaih fu-sux meih oc. Ziouv laengz zingh haic. Ih hnoi yie longc baac deix ziangh hoc yie fungx bun Zaangc Diex, laengz zingh Zaangc Diex dorh yie. Yie ganh se benx maaih nyienh mv haih gorngv haaix nyungc, benx hngongx nyei mv hiuv haaix nyungc, mv baac Ziouv ganh dorh yie gorngv duqv ndongc haaix, yie laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv ziouc Ziouv, yie naaiv mingh bun yie hoqc camv jienv mingh, hiuv jienv mingh, bun yie ganh yaac oix zaah mangc taux Ging-Sou nyei waac camv jienv mingh, bun dauh dauh jiu-baang mienh muoz-doic, bun yie mbuo haih buatc liuz yietc zungv yaac oix zaah mangc, oix zimh jienv Ziouv, lorz jienv Ziouv mingh, oix fu-sux meih. Laengz zingh haic. Longc baac ziangh hoc laengz zingh Ziouv, daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen.